بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 212-гӀа суннат хьахор ду вай, иза سنة التفاعل مع القرآن. ТафаӀул бохург ду аьлча, Къуръан айхьа доьшучу хенахь, оцу Къуръан аятийн маьӀне ойла а еш, цуьнан маьӀнашций айсаре а хуьлуш, тӀаккха оцу Къуръанца цхьаьна болх бар эр ду-кх вай. И Къуръан муаллифо дӀадолочу хенахь боху, АллахӀ Делера субхьанаху ва таӀала шен лайшка Дала даийтина кехат ду и боху. Рисалат кехат олу вай, послание ю-кх. ТӀаккха бусалба стага и кехат ша доьшучу хенахь кхета гӀорта веза и боху. Хьайга даийтинчо и кехат айхьа доьшучу хенахь цуьнах кхета гӀорта веза хьо боху. Дала Къуръан чохь аьлла боху: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أفلا يتدبرون القرآن аьлла боху Дала. Ойла ца йо те цара оцу Къуръанах, оцу Къуръан чохь долу аятийн маьӀне ойла еш бац те уьш? ولو كان من عند غير الله, АллахӀ Дела воцучуьнгара, кхечуьнгара и деана далахьарий, لوجدوا فيه اختلافا كثيرا боху. Оцарна оцу чохь дукха хилпалонаш карор яра хьуна царна. Дукха вовше ца догӀуш, маьӀнашкахь ца догӀуш, дукха разногласеш, хилпалонаш карор яра хьуна царна, и АллахӀ Делера доцуш кхечуьнгара и хиллехьарий. Цундела оцу пайхамар суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара хьуна боху. И ша доьшуш долчу Къуръан аятийн маьӀна ойла ярий, оцу аят, доьшуш долчу аяте терра, цуьнца асаре хилар, тӀаккха цуьнца цо цхьаьна болх бар. И муха хилла хӀинца кхидӀа вайн муаллифо дуьйцур ду. Уггар хазачарах царах муьлхарг дара хьуна аьлча, Хьузайфас дийцина, Дела реза хила цунна, оцу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Къуръанца йолу юкъаметтиг муха хилар, оцу Хьузайфас дийцина хьадисехь билгалдолу хьуна боху. Оцу Хьузайфас дуьйцу, Дела реза хила цунна, ша вара боху пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана буьйсанна ламаз деш. Ай, суннат ламаз деш хилла-кх уьш. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Суратул Бакъарат дӀадолийра боху деша. Уггар деха сурат ду-кх иза Къуръан чохь. ШолгӀа сурат ду иза, Фатихьат дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деха сурат ду иза. ТӀаккха и доьшуш воллучу хенахь йо Хьузайфас ша элира боху шен дагахь тӀаккха: «يركع عند المئة», аьлла. 100 аят дешшул тӀаьхьа рукуӀ дийр хир ду-кх бохуш Ӏийра ша боху. ثم مضى, тӀаккха кхидӀа дӀавахара и боху. 100 аят дешший саца соцуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа доьшуш дӀавоьдуш вара боху. ТӀаккха ша элира боху шен дагахь: «ХӀо ракаӀатехь деша а деш, Ӏад-Ӏад там буй иза», аьлла. И сурат деша а деш, хӀо ракаӀатехь чекхдоккхур хир ду цо аьлла. КхидӀа а дийшира цо боху. ТӀаккха ша элира боху, делахь, «يركع بها», оцунций рукуӀ дийр дац те цо аьлла. ثم افتتح النساء боху тӀаккха. И Бакъарат чекхдаьллачул тӀаьхьа Суратун-Ниса деша долийра цо боху. Иза деха сурат ду-кх цул тӀаьхьа. Бакъарат дӀадаьллачул тӀаьхьа Али Ӏимранал тӀехьа догӀуш ду-кх иза. И Ниса дийшира цо боху. ثم افتتح آل عمران. Али Ӏимран сурат дийшира цо боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза деха сурат ша, даккхийчу суратех ду иза. فقرأها боху. И дерриге дийшира цо. يقرأ مترسلا аьлла Хьузайфас. И доьшуш вара хьуна иза мутарассил волуш. И мутарассил бохург хӀун ду хьуна аьлча, дарр аьлла доьшуш вацара и боху. И ша доьшуш долу аят тартил еш дешара цо, ай, шен тажвидехь доьшуш, мукъамехь доьшуш, шен дешар барам ларбеш волуш, паргӀат сих ца луш доьшуш вара и боху. إذا مر بآية, ша иза доьшуш долу аят чохь, فيها تسبيح, оцу чохь Дела хастош, Дела массо а кхачам бацарех цӀанвеш тасбихь деш меттиг еанчу хенахь, سبح, тасбихь дора цо боху. И АллахӀ Дела цӀанвеш, вазвеш, лакхвеш. وإذا مر بسؤال боху, Деле цхьа хӀума доьхуш аят деанчу хенахь, سأل, Деле дехара хьуна цо цигахь боху, саца а соцуш. وإذا مر بتعوذ. Ткъа АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, цхьана Ӏазапах, жоьжахатин Ӏазапах, масалан, ша ларвар дехьа дезаш аят доьшучу хенахь, Эццехь и дешчул тӀаьхьа таӀавваза боху. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, ша оцу жоьжахатин Ӏазапах ларвар доьхуш, доӀа дора хьуна цо боху. ثم ركع. Оцу кепара и деша а деша, тӀаккха рукуӀ дира цо боху. Ай, оццул дегӀа и цхьа ракаӀат а дина, тӀаккха рукуӀе вахара боху иза. И санна дегӀа ламаз дара Ибн МасӀудех лаьцна дуьйцучу кхечу хьадисехь, оцу Ибн МасӀуда цуьнца ламаз дечу хенахь, Ибн МасӀуда аьлла: «И кхин охьа ца тоӀуш вахвеллачу хенахь, цхьа чӀогӀа вон хӀума дагадеанера шена», аьлла. «О, хӀун дагадеанера хьуна?» аьллачу хенахь, цуьнан тӀаьхьара дӀавала и Ӏадвита дагадеанера шена аьлла боху цо. РукуӀе охьатаьӀначу хенахь оцу ракаӀатехь ирахь лаьтташ волуш санна, дуккха а оцу рукуӀехь Ӏийра боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу рукуӀехь Ӏийначу барамехь, юха хьалатаьӀначул тӀаьхьа хьалатаьӀначохь Ӏийра и боху. Иштта кхин вахана сужудехь Ӏаш, чӀогӀа дахдира хилла и ламаз, элчано, Ӏалайхиссалату, шена мелан деш долу иза ламаз. Вайга кхуза тасбихь даллалц хийла са ца тохало-кх ламаз тӀехь. Дала нисдойла вай. وهذا боху هو المقصود من سنة التفاعل مع القرآن. Оцу Къуръанций юкъаметтиг ахь лелаяр, цуьнах лууш дерг и ду боху. И Далла тасбихь деш меттиг еанчу хенахь ахь Далла тасбихь деш, Деле хӀума доьхуш меттиг еанчу хенахь ахь Деле и дехар. Жоьжахатин Ӏазап хьахош, масалан, деанчу хенахь, оцу жоьжахатин Ӏазапах ахь хьо Деле ларвар дехар. Ялсамане хьахош меттиг еанчу меттехь доьшуш хьо волчу хенахь ахь оцу Деле, субхьанаху ва таӀала, и ялсамане ахь ехар, эцу Къуръанций ахь дӀасабеш болу балхах лууш дерг и ду боху. Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешчу хенахь боху цо, «سبح اسم ربك الأعلى» бохуш дерг дешчу хенахь, قال, элира цо боху, «سبحان ربي الأعلى», элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Муса ибн Аби Ӏайшас дийцина, Дала къинхетам бойла цунах, «كان رجل», боху, «يصلي فوق بيته», шен цӀан тӀехула волуш, ламаз деш волуш вара боху цхьаъ. ДӀа лакха тӀехь хилла-кх и тӀаккха. «وكان», боху, «إذا قرأ», цо ша доьшучу хенахь, «أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى» бохуш долу аят дешчу хенахь, ткъа и вац-кх ницкъ кхочуш верг белларш денбан бохуш долу аят цо дешчу хенахь, и доьшуш волчо элира боху: «سبحانك», аьлла. «سبحانك» бохург Деле олуш ду цо иза, массо а кхачам бацарх цӀена волуш сийлахь веза ву хьо боху маьӀна хуьлу цуьнан. Иза аьлла, «فبكى», вилхира боху и тӀаккха. «فسألوه عن ذلك», цуьнга хаьттинчу хенахь, иштта и ма элира ахь, и ма дира ахь аьлла цуьнга хаьттинчу хенахь, «فقال», цо элира боху: «سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Шена элчанера хезира и, аьлла цо. Ай, и санниг олуш, и аят ша дешчул тӀаьхьа цо и «سبحانك» алар санна, элчанера олуш хезира шена, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цо. Джабирех, Дела реза хила цунна, лаьцна дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабаш болчу аравелира боху. Цо царна дийшира Суратур-Рахьман, من أولها إلى آخرها. Юьхьанца чекхдаллалц Суратур-Рахьман дийшира цо. ТӀаккха «فسكتوا» боху. Цо и сурат царна доьшучу хенахь, и асхьабаш тап аьлла ладоьгӀуш бара боху. «فقال», тӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقد قرأتها على الجن». Ша и сурат жинашна дийшира боху, жинаш дуй оцарна. Царна дийшира ша, «ليلة الجن», оцу жинашна ша цаьрца, царна хьехар деш ваханчу буьйсанна. «فكانوا», уьш дара хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха оцу асхьабашка боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فكانوا أحسن مردودا منكم», аьлла цо. Уьш шул а гӀоле дара-кх уьш. Доьшуш долчу аятана дуьхьал жоп даларехь, цуьнца дуьхьал болх барехь. «كنت كلما أتيت على قوله», и Суратур-Рахьман чохь, и «فبأي آلاء ربكما تكذبان» бохуш долу аят, юха-юха сих-сиха доху и хьехош. 31-за деана аьлла ду иза. «كنت كلما أتيت», ша хӀорраза оцу «فبأي آلاء ربكما تكذبان» бохуш долу аят ша массаза доьшу, и хӀора цхьацца аят чекхдаларца юха-юха дохуш ма дай оцу тӀехь иза. Оцу аятан маьӀна хӀун ду? «فبأي آلاء ربكما». Ткъа муьлха Делан ниӀматашца, хӀай адамаш, жинаш, муьлха Делан ниӀматаш харц до аша бохург ду иза. И аят: «فبأي آلاء ربكما تكذبان». Ва шайн Делан муьлха ниӀматаш харцдо аш, хӀай адамаш, жинаш? Бохуш долу и аят ша дешча, оцу жинаш, قالوا, оцу жинаш алара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: لا بشيء من نعمك ربنا نكذب، فلك الحمد олуш хилла цара. И аят маса олу, цхьа а хьан ниӀматех цхьана хӀуманца, ربنا, хӀай тхан Дела, نكذب, харц ца до-кх оха, алара цара, فلك الحمد, хастам хьуна бу-кх олий. И аят моссаза олу, оцу жинаша дуьхьал и алара боху ша царна и сурат доьшучу хенахь. Амма асхьабаша тап аьлла цуьнга ладугӀуш хилла. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга, и жинаша шуьлла гӀоле дара оцу доьшуш долчу Къуръанций дуьхьал болх барехьа, ай, и санна долу аяташ далинчу хенахь а, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дуьхьал жоп луш санна алара цара: цхьана хьан ниӀматех, я АллахӀ, хӀай тхан Дела, хӀума харц деш ма дац оха хьан ниӀматех, хастам хьуна бу-кх олуш. فهكذا ينبغي боху, иштта хила деза хьуна боху, أن يكون تفاعلنا مع القرآن. Вай Къуръанций, цуьнца дуьхьал беш болу болх, цуьнца асаре хилар, цуьнан ойла еш хилар, и дешарехь а иштта хила деза вай, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.